Oke, ketemu lagi di Sansa Channel. Kali ini kita bikin ya guys ya, cara mengobati batuk ya dengan cara alami guys. Caranya dengan jeruk nipis, kecap dan gula merah guys. Langsung aja guys, jeruk nipisnya yang udah dipotong nih guys nih. Kita ambil sarinya guys. Kita ambil airnya. Kita ambil airnya guys, kita peras. Maklum guys, masih jadul nih perasannya nih guys nih. Oke guys, kita tambah gula merah guys, dikit aja guys, dan kecap sesuai selera guys. Kalau kecap sih usahakan kecap manis guys, secukupnya guys. Oke, langsung aja kita aduk guys, kita aduk guys, kita aduk guys, biar agak kecoklatan guys. Dan jadinya seperti ini guys. Ini untuk mengobati batuk gatal ya pada tenggorokan. Dan ini siap untuk diminum guys. Oke, thank you.